Ҽнак иалагӡаны шаҟантәы шәҭалои абра? Аброу? Ааи. Ну, са иаасгәаԥхазҵәҟьаз есмаҳа иҟалаӡом, иахьа фымца нҭало. Ари зны акакәха ҟалоит, џьара иакәым, ҳәышк ҭалар ҟалоит, џьмак ҭалар ҟалоит, ахылаԥшра аҭахуп, иахьа ухылымԥшыр, шьапык адамхаргьы иԥхашьахар, сгәы иалсуеит, избан акәзар, ари аскам сықәтәаны ианеихысҳауа амомент аҿы, зны-зынла санааԥсалак, ахозяйка адана ижәпа уара, адана шәак ҳамоуп, адело ду, лымада сықәианы еихасҳауп. Ахәыҷ ианы? Егьараан сианы еихасҳауп. Ахәыҷқәа схыччоит, уи ианыжьа иахәо, ахәыптәаны иахәо. Сықәраҿы унеир, 72 шықәса, нас усҟан аҽанарбоит. Уанӡа, уанӡа здруша ҳнеилап егьысҟан. Ақыҭанхамҩаҿы ашәырхқәа реиҭаҳареи реилыхреи раамҭа анхацәа ираҩрыжьуам. Ари аус бзианы иҭҵааны иузымдыруазар, иуқәманшәаламхар ауеит. Уахатәи адырраҭара «Аӡыхь» аҟны ҳарзааҭгылоит ашәыр аус адулара иадҳәалоу ԥҟарақәак. Ҳдырраҭара иалахәуп шықәсы рацәала ашәыр ааӡара знапы алаку Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа анхаҩы Константин Џьугелиеи иара убас Аԥсны ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт аусзуҩцәеи. Иарбан шәырхқәоу ишәымақәеи? Абра иахьа аплоски ҳәа изышьҭоу ахәырма ҟьаԥс. Абра 1500 рҟынӡа абыржәы иҟоуп. Чисто шоколадный ҳәа иҟоу убригьы сымоуп. Арҭ, абарҭ, ани аҟьаԥс ииуоуп, абарҭ. Абри ариад шоколадный ауп. Абри ариад. Ани акоролиок ҳәа заҳҳәои? Акоролиок ҳәа заҳҳәо. Абри шоколадный ауп. Абри ариад. Шоколадный ҳҳәоит, аха ани иашашәа иашоугьы алоуп ара. Аха ара ацқьаҵәҟьагьы сымоуп. Уи шықәсык иашахоит, шықәсык икоролиокхоит. Уи ииугьы алоуп абри ариад. Абри ариад шампански цқьа ҳәа иҟоуп, ажәытә шампански аԥсуаа ирымаз аҵәа. Агьи маҵәарски ауп. Аиад ҩашькьаганы уи аԥсуа ӡынҵәа сымоуп. Ари иаабо Абри атама агәаӷьла иҟалоит, акыра агәаӷь аагәылҵоит, нанҳәа жәаҳан иҟалоит. Афаражгьы ибзиоуп, акомпот алухуазаргьы зеиԥш аҟамоуп, аварение жәаҳангьы аиԥш умбо, убри аанӡа иҟоуп, абри Красногорка иаҟароума уҳәо иҟоуп. Аха цәгьала агьама бзиоуп, абжак ҩажьны, абжак ҟаԥшьны, амашьына. Иҟоу аҳауатә ҭагылазаашьа ҳхы иархәаны ашәырхқәа реиҭаҳара нап арктәуп. Избанзар, иарбан шәырхкызаалак аиҭаҳара маншәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ҭагалан. Ашәыр ҵла аизҳара аамҭа иаҵанакуеит ашьапы аиҭаҳара инаркны аҵла раԥхьатәи ашәыр ҿалаанӡа. Убри аамҭа иалагӡаны ирызҳауеит адац ԥашәқәа, рҽеиҵырхуеит амахәқәа, 2-3 шықәса рыла аҽаҩра аанашьҭуа иалагоит. Ақыҭақәа рҟны иҟоуп хкы рацәала ашәыр ааӡара знапы алаку анхацәа. Ҳдырраҭара асас аханатә аҵәеи аҳаи реиҭаҳатәқәа ракәызҭгьы иааӡоз, иахьазы иаауҭаххо ашәырхкы еиҭаҳатәла ибаҳча ҭәуп. Шәара ишԥеихашәҳауа? Аихаҳарақәагьы хаз-хазы иҟами, аблала еихаиҳауеит аӡәы, ус. Аблала. Аблала. Аблалоуп са ишеихасҳауа. Ари умбои шәара шыҟоу? Ара. Абри абра абла хахагылоу умбои, абра. Ари умбои? Ари умбои иахьыҟоу? Ааи. Абри абла хәыҷы абра иаамаршәаны, абра иаамаршәаны, абри абла хәыҷы абра иахагылоуп. Абри иара абла амазма, иара изхашәҳауа? Ариу? Иара атәамхны ари ашәҭо баша. Ари дичкоуп. Ари дичкоуп, ари аплоски. Нахьхьитә иаазган, абра абла аацсыршеит. Уаха сахьтәоу иҟасҵоит. Шьыжьымҭан сааиуеит, иахасҳауеит. Аӡы иӡаасҵоит, аӡы ианӡаауҵалак егьахьӡом. Ари иамсхуа абла хәыҷы аӡы иӡааршәаланы иҟоуп, шьыжьымҭан, нас ԥхара хәыҷык анааҟалалак, абра баша амра аныҩхашылакгьы, слатәаны инаҭаны, иааҿаҳәаны снахыс-насшьуеит. Абри абра ихҵәатәуп. Адац. Абри центральный шәақә шәхәылҵәароуп. Абра, абас, абас иныҵуҵеит, абас иахьыҟоу аиашараҿы ааныжьны абри 30. Шаҟа бланыжьтәи ус? Абла нас иуасҳәоит. Абри 30% хыхтәуп. Хҵәатәуп 30%. 70 абрахь инхоит. Абыржәы ааԥын абӷьы хцәырҵуа ианалагалакгьы, ҩба-хԥа еиҳаны иаанажьра иаԥсахаӡом. Баша амч агоит. Абас. Ааи, нас абас ианыҟалалак, абахь ианыҩаҳаракылак, ихынӡуҭаху уа иаахуҵәоит, иноужьҭан. Абри иҵысхыр сҭахуп, аха. Иалухи иҵх, аҩыза ҟаҵа. Сԥырхагоуп ҳәа. Аи, аԥхарахага. Абри ианызжо, ушьҭа абни ашьапы раԥхьа абри ахәахь иақәу адгьыл, иара абри абжьы аԥхьа иҵысхыз ашьапаҿы ицар бзиоуп рҳәоит, убри шԥаҟоу? Убри, абри иаҳа адгьыл аԥсылара амоуп, убри азоуп изырҳәо. Абри ахәахьтәи иаҳа иԥсылоуп. Ааи, абри иаҳа иԥсылоуп азоуп. Ӡора, ара уааскьа, ара уааи. Иара абжь ҳахҭагылоу абра абаҳчараҿы, нас абри адгьыл азоуп изысҳәо, шаҟа шықәса ҵуеи ус иара ашәырқәагьы, нас иқәаашәырхуеишьҭеи, абра, шәырхуеишьҭеи? Абра 3 шықәса роуп иҵуа салагаижьҭеи. Ус абас абри даҽа рҵәыга ҳамҭаӡакәа иҟаҳҵоит. Акымзарак аҳҭаӡом. Иҵаҵи, абри аллашьеит уа. Аҳа, зҵаарак сымоуп макьана. Ари аиха ҳарсҭа абаҳарԥшуа? Убри аӡәы амрахь иргылан рҳәоит, аӡәы мраҭашәарахь рҳәоит. Шьыбагәыза иԥсшьаӡом. Сара иахьгәасҭахьоу аҟны еиҭасҳахьоу акы мԥсыцт, иԥсыртәы иҭоу ҳара иԥсоит мамзар. Абри разница аманы са ишыздыруам, са игәасымҭацт. Абыржәы иеиҭоуҳауа, абыржәы иеиҭоуҳауа адгьыл тәоит, ибзиаӡаны, ишаҭаху еиԥш аҽеиқәнаршоит, наҟ-наҟ ааԥын анааилакгьы, абри хҵәо ихы иҵху иҵмху иҵхаму азымдыруа аҟынӡа азҳара аҽаршоит. Ашәыр ааӡаҩ раԥхьа ашәыр еихаҳаны шықәсык иааӡоит. Анаҩс анхацәа ирыдигалоит. Аха ианаамҭоу аахәаҩ дҟамлар, иааԥсарагьы лҵшәадахоит ҳәа азгәеиҭоит Константин Џьугелиа. Сҭаацәа ныҟәызгара зланыҟәызго иара убри ауаҭраҭых иаларшаноуп, ашәыр иаларшаноуп сара ҳныҟәгарҭас абжы иахьатәи аамҭазы исымоу. Ҳара абазар аҿы ҳақәгыланы иаҳҭиуа ҳҭиит, егьи еизакны, Ахә аахәҭаҩцәа ирышәҭоит. Ахә аахәҭцәа уа итәоуп, ираҳҭоит, 15 ҳәа ираҳҭар, 25 ҳәа ирҭиуеит, 10 ҳәа ираҳҭар. Ахәҭаҩцәа. Аиеи, ус иҟоуп, нас, адунеи, схы зланыҟәызго сымазар, сҭахцәа сыхәыҷқәа зланыҟәызго сымазар, сара уамак уаҳа хьаас схы исыркӡом. 72 шықәса зхыҵуа Константин Џьугелиа нхара-еинҵырала Анцәа ишиҳәара деиқәшәоуп. Аԥхынра ауаҭраҭых ааӡара инапы алакуп. Ҭагалан акәзар, ишыжәбо еиԥш, аԥҳәыс ахкқәа аҵәа, аҳа, ахәырма, атама уҳәа, изҭаху рзы аиҭаҳара иазыԥшны, зқьыла ашәыр еиҭаҳатә имоуп. Шықәсык зхыҵуа аиҭаҳатә 200 мааҭ ҳәа аахәаҩцәа ирыдигалоит. Аахәаҩ дысгәаԥхар, ҳамҭас шьаҭақәакгьы нацысҵар ауеит ҳәа дахлафаауеит иара. Нхаҩык дсықәшәар, уи џьара хәыҷыкгьы хәылԥшырак анисҭо ҟалоит, акы-ҩба насҭангьы инисҭоит. Абас, абас ауп. Абыржәоуп еиҭазҳара зҭаху, ижаҳан, ианеиҭаҳатәу, амза ҭәымҭа аҟынӡа иаиҭоуҳаз убри ауп зыԥсы зго. Егьырҭ шьапагәызагьы ԥсы имԥсыр ҟалоит, иԥсӡарым, аха азҳара кәадахоит, азҳара аҿар иаԥхьаҟа шықәсык бжьа почти что ибжьанархоит, абри дахәаԥшроуп. Ажәакала, макьана аамҭа ыҟоуп, даҽа мызк, даҽа мызкы еиҳагьы аамҭа ыҟоуп. Нас ҩымз рҟынӡа иаангылоит, аҵаақәа ҟалоит. Егьи нас март азыҳәан иеиҭырҳауа, уамак азҳараҿы изыӷәӷәахом, икәадахоит. Убри аҟнытә абыржәы ауп инеиҭаҳатәу, еиҭазҳар зҭаху ижаҳан. Ҳшәыр абыржәы иахьатәи ҳазҭагылоу абра ишҿоу иубо абарҭ ҳшәырқәа абжагьы ҳзымҭааӡеит, абра еилыххаа игылоуп, ирҿоуп, изаҳҭо уаҩ дҳамаӡам. Ҳара иҳаманы ҳдәықәларгьы аҳәааҿы иҟоу ижәбо ауп арыцҳара. 20 кьыла, 15 кьыла аанкыланы, наҟ-ааҟ асумка кны, сара сиасны сшаны, сеиҭаауа, сыҩны сшаны сеиҭаауа, сара уи са исылшаӡом. Ара ҳарҭ ҳаҩнуҵҟа иҟазҭгьы, џьара иахьрыдыркыло, 15-20 мааҭ ҳәа инраҳҭар, џьоукы дара азагадырцәа рымазар, инаганы инрырҭон, ирыманы ицон, доступ рымазар хабалагьы ацара-аара. Абри хәыҷык аҳәынҭқарраҿы аҩныҵҟа аинтерес ркыртәы, ҳауаажәлар ашәыр еиҭарҳаратәы, зегьы ҟарҵаратәы рнапы иазыркыша аҳәынҭқарра аинтерес имазароуп. Анаҩс адырраҭараҟны ҳазааҭгылоит Аԥсны ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт иаҵанакуа аԥышәаратә дгьылқәа рҟны анхамҩатә усқәа шымҩаԥысуа ртәы. Аинститут абаҳчақәа рыҟны ирааӡоит еиуеиԥшым ашәырхқәа рацәаны. Иахьазырҭагылазаашьа зеиԥшроуи, иарбан шәырхқәоу аԥышәара иахрыжьуа уҳәа дырзааҭгылоит ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт аиҳабы Лиосик Ианкәа-иԥа Аиба. Аҷкәынцәа сасоума, џьоума, џьа ицеит, қыҭак аҟны иҟан, ирбит умак иргәаԥхаз аҵәа, ирбит ажь, ирбит алаҳа, ирбит изакәызаалак акы. Амахәқәа аахиҵәҵәон, иман дааит. Араҟа ашықәсан иануҭахузаалакгьы ада цаҳаркы. Имыӡра азыҳәа. Иҟоуп убас, абжак иҩхьеит, абжак аарлаҳа ҩбаҟа махә рыԥсы ҭоуп. Сынтәа сцеит Риҵа, абри агосдача ыҟами? Убраҟа иаабеит аҳаи, аҳақәак аабеит, сара уи аҩыза аҳа сымбаӡацт, Сталин ихаан иеиҭарҳаз. Ҵәақәак аабеит, уи аҩыза сымбаӡацт, Сталин ихаан иеиҭарҳаз. Аха абжак иҩхьеит, махәык аарлаҳа амахәқәа змаҳхыз маҷын. Зыԥсы ҭоу. Убриаҟара рыцҳа, уа уход ҟаҵаны егьин ибзианы иауп, аха Сталин ихаан абау, иара абау, шьҭа шаҟа шықәса иумбои. Изхысҳәаауа убри азыҳәа туманная установка ҳәа иашьҭоуп. Это, иумбои уажәы ара ишыҟоу, мшәан? Абри ана мотор хәыҷы ауп, ани анасос убоит. Аусура иналаҳаргалак, абра уҩыза дгылазар думбо, анаҟә хчыла иҟалоит. Анаҟә. Анаҟә, анаҟә мацара. Ӡны икаҭәаӡом, наҟәны икаҭәароуп. Рымбои, арҭ адац зкыз роуп. Ари џьара ахь рбан иааргеит. Ари џьара мирик рбан иааргеит. Ари џьара ҵәак рбан иааргеит. Амахә, амахә, иара мыӡра азыҳәа иаркит. Уажәы убоит абас, ари иԥшӡаз џьара акы рбан декоративный уи иааргеит. Иааргеит, иҵарҵеит, иара аус ауеит, иакит, аҳа, шьҭа иҳамоуп, уажәшьҭа ари амахә аахҵәаны, аиҭаҳатәы ҳаман, еихаҳҳаит, еиқәҳархеит иара. Мамзар иниаӡа ицоит. Шаҟа ҳцәыӡуа удыруа, ажь шаҟа ӡу убас аԥсуа жьқәа. Егьи уи аамҭала иаарымгози, уажәы ахьыҩ-ҩара иалагеит. Сымшит, иҳахьыз убоит ашыц. Ашыц. Абри есааира, абри цқьа игәаҳҭом ҳара акәымзар, адунеи аҽаԥсахра иаҿуп. Уаргьы уаанымгылакәа хәҷыҷыла уцалароуп. Ҳара ҳаԥхьаҟа иҟаз апоколение еиҿыркааз, еиқәырханы иҳарҭаз ауп уажәы ҳарҭ аус злоу. Ҳарҭ џьара еиқәырханы ираҳҭароуп ҳа ҳамышьҭахь иааиуа. Ажәла лумҵеи, аҿалара аҟынӡа инаагоит. Аҿалара аҟынӡа инаагоит, аха абри убас иҟалоит, а вот, шәкы ыҟазар, шәшьапык уажәы иҳааӡеит, да? Изҿалоит 20%. 80% агьызҿамлоуп мужские, эти сорта, абри мужскойқәа рызегьы ибзианы ишәҭоит, аха уи мужскойгьы амамзар агьи иҿалаӡом. Абри аԥсуа ӡынҵәа ҳәа ыҟоуп, аԥсуа ӡынҵәа ҳәа иҳаман ажәытәаны. Иааҿыхны, абри иаашны илҭарԥсон, асы ақәжьын, асы аабӷьаҭын иаацәыругон, ибаауамызт, иԥсуамызт. Аԥсуа ӡынҵәа, насгьы абас Демир алма ҳәа, сортла иуҳәозар, Демир алма. Ааглыхра апроизводствоаҿы уамак имцеит иара. Избан акәзар, аҵәасса иахарҳауан, аҵәасса ӷәӷәаны иазҳауан. Нас 10, 11, 12 шықәса анҵлак акәын аҿалара ианалагоз. Абар шьҭа абри апрограмма ҳанаҿыз, иаҳԥшааит убри аҩыза изхауҳәауа, полукарлик ҳәа. Акарлик аҵкьыс, икьаҿӡоу аҵкьыс еиҳа еиҳау акы. Иахаҳҳаит, уажәы абра иубо, абра шәкьыбжак ишьаҭа ыҟоуп, иахаҳан, иара изыҟаҳҵаз абри ауп. Адырҩаҽ шықәса аниҵал, ушьҭа абри иахыҵуан 10 шықәса. Иҿалаз убоит ихҩеиуа. Ани ианазҳалак, 10-15 шықәса ауаҩы дазԥшӡом, нас аҿыхра цәгьоуп. Ари унадгыланы иааҿух, нас амни ана метрк ибжак, 2 метрк роуп ибжьоу. Аҿыхгала абас днаҵагыланы иҭо ааҿих. Иааҿыхны инышьҭоуҵеит. Аԥсуа ӡынҵәа, аԥсуа ӡынҵәа ҳәа шахьӡу, абри ииаӡаара азыҳәагьы акәӡам. Егьа аамҭа уадаҩ ҳҭагылазаргьы, аинститут аусзуҩцәа иахьа еиқәырханы ирымоуп акультуратә ҵиаақәа. Аус рыдулашьеи рызнеишьеи ахәшьара ҳаракы руҭаратәы иҟоуп. Аинститут аусзуҩцәа амш бзиақәа рхы иархәаны ашәыра аиҭаҳара рнапы алакуп. Ацитрустә ҟәша аиҳабы Дима Сабекиа инапала аԥышәаратә дгьылқәа рҟны амандарина хкқәа еиҭеиҳауан. Араҟа ашәыра аҿалара ианалаго, алабораториа аҟны ахаҭабзиара, аизҳашьа уҳәа аҭҵаарақәа ирыхрыжьуеит. Нас иаҳа Аԥсны аҳауа ианаало ааӡаны, анхацәа ирыдыргалартә еиԥш алшарақәа аԥырҵуеит. Ара шьапыцыԥхьаӡа ара иубоит, анумерациа цоит. Ари афбатәи ара доуп, актәи игылоу апельсин, бжьшьапык ари асорт цоит, нас аабатәи инаркны 13-анӡа даҽа сорт, 13-тәи инаркны 18-анӡа даҽа сорт. Ара абжьара џьара жьакгьы нбжьаԥлоит. Аи, нас вот, абри убома, абра зегьы ашьҭахь иаау, абри аколичество ажьы ҳцәафаны иалыԥсаазоуп. Нас сынтәа абри урысшәала иуҳәозар, ремонт сада, коллекционного сада, ремонт. Восстанавливаем то, что потеряли. Мана механический ԥсыра вот. Аха агәыӷра сымоуп, сынтәа нас аҷкәынцәагьы ара даара иахьынӡаҳалшоз аус адаҳулеит. Еиқәхаз абри ала еиҭаҳан еиқәҳархар, ҳаԥыхьаҟа абаҳча иҵегь ишьҭыҵуеит ҳәа, абжеиҳан зегьы абри ахаҭабзиара иаҿало аҿыц сортқәа еиҿҳарԥшырц азыҳәан, еилаҳкаарц азыҳәан алабораториа абри аилазаашьа ахьеилаҳкаауа абиохимиатә лабораториахь ираҳҭартә еиԥш алшара ҳауеит, иара иаҿалап ҳәа аԥыхьаҟа. Абри красный бриллиант ҳәа иара ахәырма иаԥшроу уахәаԥш, иаԥшроу. Нас изаҟароу иара иҿалаз. Иахьа адунеи аҿы ахәырмақәа зегь раҵкьыс ииааиуеит. Излаиааиуа убри ауп, аџьармыкьаҿы абри ииааиуа ахәырма ыҟаӡам. Абри аагеижьҭеи 3 шықәса роуп ицо. Урҭ сынтәа аҩбатәи урожаи ҿалт. Излеиӷьи зегь раҵкьыс, иара шоуп уажәы, иааҿыхны иузыфаӡом. Нас аамҭала, абыржә иааҿыхны ишьҭоумҵеи, мызкы иахуҭаху иугаратәы ауп, мызкы. Нас уажәы убри аҩыза атехнологиа ауп, акамера инҭаҵаны углекислый газ ҳауп. Уахыки-ҽнаки углекислый газ аҟны иналаҵаны иныҟәуҵалак, абри ашара аграмм амамкәа излакәанҷара иалнахуеит. Иаалнахуеит. Ас иаанкыли, ишыҟоу убап, ахаҳә. Аиеи, уажә ҳазҭагылоу аамҭа ҳахаихьоу. Агьырҭ ҟалахьеит ахәырмақәа. Декабрь азы, аиеи, уажә. Испаниа, Валенсиа ҳаҟоуп абас раионк аҿы, убра ду ҳаџьагьы иазҳаӡом. Убраантәы уи излааугеи ҳәа умҵаан, аха иара аагеит, иахьа иубоит иҟанаҵо ара. Ари аҟынтәи ишәзеихаҳауа анаҩс? Уи уажәы зегь уасымҳәои, ари иҳамоуп абас уажәы 15-20 ашьаҭа иахыхны еихаҳҳаратәы. Уи уажәы изҿалаз абри иаанҳажьит, аҿалара азыҳәа. Агьырҭ иҿалоз зегь ҽҳаршәеит, избан акәзар шьҭа иаадыруан. Иаҳҭаху абри ауп, абри иахьӡу амахә изхоуҳәо. Ихаҳҳара азыҳәа уажәы ус ҳгәы иҭоуп, ҳаԥыхьаҟа излауала 50-60 нызқь еихаҳаны ашьшьыҳәа Аԥсны аларҵәара ҳалагароуп. Ари асорт иахьа ҳаԥхьаҟа ҳахәаԥшуазар, акы ажәлар ирыхәаша. ажәлар ирыхәаша. Сгәы иаанагоит, абыржәшьҭа ҳаԥыхьаҟа инаркны, абыржә инҳажьыз, абри зынҳажьыз, иҿалуа, нас иахьынӡанеиуа. Уажә иааҿыхны ирышьҭоумҵеи, абас ишышьҭоу, 15, 20, 25 мызкы аҟынӡа, холодильник иаҭахым, акгьы иаҭахым, ус ишьҭоуп. Нас иҟалоит иҟәымшәышәӡа, нас мне бычье сердце шыҟоу еиԥш. Ари иахьӡаҳҵоит, ари красный бриллиант ахьӡуп. Бриллиант, ахьӡ иара иамоуп. Ишыҟоу убо. Иара заҟара убо ара. Ижәдыруеит, аԥаса инысҳәозгьы исҳәеит, 30 десҭын апитомник ҟаҵаны измаз, иахьа иқәҳархаз даара ирацәоуп, амала акзаҵәык аҳәынҭқарра иҟынтә адҵа уоуроуп. Адҵа мацара акәымкәа, адҵа иахәҭоу абри асмета ҳаҟами, асмета ҟаҵаны, ианыҟала, ҳамч зқәымхо абри апитомник ҳамч ақәхоит. Абри Аԥсны унҭыҵны егьаумго аҟынӡа, абри ашәыр Аԥсны иааҳрыхуа ҳамч ақәхаратә иоуп. Нас ижәбеит асортқәа иҳамоу, ҳарҭ есышықәса асорт ҿыцқәа аагоит, есышықәса уигьы ҳаҿуп. Абригьы уажә аԥаса ишшәасҳәоз еиԥш, ахәырмоума, амандариноума, атамоума, аҵәоума, ҳаума, изакәызаалак Аԥсны иҟало рызегьы, афеихәа, алаҳа, абарҭ рызегьы ааидкыланы, аиаша уасҳәап, ҳамч ақәхаратә иҟоуп иааԥҵәаны. Адырраҭара аҟны ишеилышәкааз ала, Аԥсны ашәыр арҿиаразы алшарақәа ыҟоуп. Аспециалистцәа шазгәарҭо ала, ашәыр шьаҭақәа реиҭаҳаразы ҳазҭоу амза анҵәамҭанӡа аамҭа ыҟоуп.